السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال أيضا: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هادم اللذات. صدق الله العظيم وصدق رسول صلى الله عليه وسلم. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah pada engka manekki riammasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iye tudang-tudang cinampe'ta, sitinajai ipatarakka asyukkuruketta mappoji lao ri aja sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba idi weddikki maddeppungeng ri lalenna iye onrongngewe, engkai koritu apatiroang, yarega pammase nennia pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Ipatarakkai asyukkuruketta bukan karena lantaran hari ini kita lagi berduka, tetapi ipatarakkai asyukkuruketta nasaba pappenyameng maraja nawerekki Puang Allah Ta'ala, naweddikki tudang-tudang cinampe ri lalenna iye onrongngewe dalam rangka bertazkiratul maut, nasaba angengkangenna alecce kamponna amatengenna alena tomatoatta sulessuretta almarhum Fahruddin. Mammagi-magi insya Allah ri lalenna iye assideppungetta napaturu barakka'na Puang Allah Ta'ala, naturu engka toiha barakka'i nalolongeng alena nyawana almarhum Fahruddin. Salawa'na mappassalama masse nasokku lao ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang senantiasa dihadirkan oleh Allah di muka bumi ini, sarekkuammengngi mancajiwi uswatun hasanah, akkacuereng lao ri idi maneng iya simata melo punnaiwi iyarega lolongeng asennangeng lino nennia adecengeng ahera. Semoga kita yang hadir di tempat ini menjadi umat Rasulullah yang kelak di yaumil qiyamah mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sining tomatoa malebbikkeng, sulessureng malebbikkeng, jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan Allah. Melo ipahang sibawa madeceng makkeda, iyaro akkattata hadir di tempat ini, datang melayat, laoki mattaksiah ri lalenna iye onrongngewe, sekira-kira ada beberapa tujuan. Yang pertama, akkattata tudang-tudang cinampe bertaksiah, iyanaritu Meloi kasi ibatting, meloi ibali sarana atinna keluarga yang ditinggalkan oleh almarhum Fahruddin. Pattungke-tungke tau rikennanna nacobana yasengnge amatengeng musti masara maneng atinna. Jadi tujuan kita hadir di tempat ini hanya sekedar untuk meringankan beban kesedihan oleh keluarga yang ditinggalkan almarhum Fahruddin. Yang kedua, akkatta assideppungetta ri lalenna iye onrongnge bertakziah, iyanaritu meloi ifakkebarui farengngerratta ri sesenaro amatengengnge. Tujuan kita hadir di tempat ini hanya sekedar menyegarkan ingatanta tentang yang namanya kematian. Fa makkokoro mega sisenni tau takkalufa lao ri amatengengnge. Banyak di akhir zaman ini, Pak, orang melupakan kematian. Maka kehadiranta di tempat ini hanya sekedar melo ifakkebarui farengngerratta ri sesenaro amatengengnge. Magi yasengngi makkokkoro mega tau takkalufa lao ri amatengengnge? Biasa lalo laoi naseng alena maccelle to mate. Naseng alena lao melayat, bahkan siolongngi to mate na biasa takkalufa lao ri amatengengnge, Pak. Menengka ustaz, biasa maccerama ustaz e kematian, maccerama toi alena di laleng. Yangkalinga tu samenna, Pak. Aro de nisseng alena. Atanrang atakkalufang lao ri amatengengnge, padahal amatengeng nalaoi. Olo mamekko'ni marengkalinga, sarekkuammi tabbukkai akkalenna nabettu ri laleng atinna nafaddufai dalam amal ibadah, naweddingngi engka boko-boko temmawari natiwi mangngolo ri hadere'na Puang Allah Ta'ala. Tapi nasaba atakkalufang alena lao ri amatengengnge, lao matoi naseng alena maccelle to mate natakkalufang matosi lalona lao ri amatengengnge. Betul, Bu? Alhamdulillah. Tadi ingat nih. Jadi tujuan kita hadir di tempat ini hanya sekedar melo'i marengngerang aleta lao ri amatengengnge. Aga nawedding yala farengngerang ri sesena ro amatengengnge? Makkeda ternyata dalam kehidupan kita di alam dunia, dalam perjalanan kita di alam dunia ini, mustiki nacoba Puang Allah Ta'ala. "Walanabluwannakum bisyai." Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongemmu ri lino mustiko icoba. Tidak ada manusia hidup di alam dunia ini tidak mempunyai ujian dan cobaan. Engka maneng. Dan di antara sekian banyak ujian yang Allah berikan kepada kita, ala siaga egana paccobana Puang Allah Ta'ala nawerekki, di antaranya ye essoe, paccoba amatengeng. Ujian kematian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yakko engkaki natuju musibah amatengeng, majeppu magatti aleta, masiga aleta ifassanre, iyarega ifassabbara lao ri Puang Allah Ta'ala. Magai nasaba ri lalennaro asabbarakengnge ri wettutta natuju yasengnge musibah, apalagi musibah amatengeng, engkai ko ritu Puang Allah Ta'ala melo nafatarompo derajata, khususnya kepada keluarga yang ditinggalkan oleh almarhum Fahruddin. Ye essoe asabareng amatengenna almarhum Fahruddin, meloi Puang Allah Ta'ala nafatarompo, nafenre derajatna keluarga yang ditinggalkan. Tapi tentunya syaratnya adalah bersabar. Nabi-nabi dan rasul pun juga dimuliakan oleh Allah. Iyaro nabi sibawa rasul pun tidak diangkat derajatnya oleh Allah nasaba nabi dan rasulnya. Tetapi ifatarompoi derajatna, dimuliakan, ditinggikan derajatnya oleh Allah, para nabi dan rasul itu karena mereka telah menghadapi dan melalui berbagai macam ujian dan cobaan dari Allah. Jadi, iye essoe amatengenna alena almarhum Fahruddin, seddi mancaji laleng jembatang iyarega saba oleh keluarga yang ditinggalkan, meloi Puang Allah Ta'ala nafatarompo derajatna. Tentunya dengan kuncinya adalah bersabar. Ipassanre aleta lao ri Puang Allah Ta'ala. Fa engka parentana Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran. "Alladzina idza asabatuhum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ri wettummu natuju yasengnge musibah, apalagi musibah amatingeng, nelorakki Puang Allah Ta'ala magatti ipassanre aleta, ipassabbara aleta. Sekurang-kurangnya ileppai ri laleng lilata makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Majeppu assaletta pole Puang Allah Ta'ala, nafaggangkanna matti cepat atau lambat, suka tidak suka, siap tidak siap, pastiki lesu lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi taddampengka khususna ibu-ibu e. Biasa tu ibu-ibu e napammalireng yasengnge inna lillahi. Makkeda, "De'na tu wedding sembarang iteppu inna lillahi, engka pa to mate." Taddampengka Puang. Yasengnge inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, de'na manakala khusus pa engka pa to mate, nappa iteppu. Tapi aga pale, Ustaz? Alladzina idza asabatum musibah. Yakko natujuko musibah, rampe inna lillahi. Dan musibah itu de'na makkeda amatengeng bawang yaseng musibah. Banyak bentuk-bentuk musibah, ujian yang Allah berikan kepada kita. Salah satunya kematian. Tega yaseng we yasengngero musibah, Pak? Yang mana dikatakan itu musibah, Bu? Musibah makkeda anre gurutta tu fanritei, iyanaritu agi-agi kejadian, apapun yang terjadi dalam kehidupanta, de'na masenna pappanedditta, de'na manyameng pappanedditta moloi iyarega tarimai, itu adalah musibah. Jadi setiap apa yang terjadi dalam kehidupanta, hati ini seakan-akan berat, de'na masennang, de'na manyameng pappanedditta, berarti itu adalah musibah. Contoh kecil, ibu-ibu itu biasa menonton sinetron Tagabenni atau Kaligadandu. Kumatoro manyameng alena menonton sinetron, nangkalinga naikuti Ligadandu e, Tagabenni, situjuangi manyameng pappaneddinna, tappa langsung mate lampu. Aga tapau, Bu, yakko mate lampui? Wah, cukup tongemma. Itu adalah musibah. Apa kumatoro na manyameng pappanedditta menonton sinetron, senang hatita mendengarkan dangdut. Tappa situjuangi mate lampu, berubah drastis perasaanta yang tadinya senang, bahagia, manyameng, luru de'na masennang. Mannenna'ni. Aga tapau, Bu? Nanenna'ni pelleng, sojo pa pelleng dan sebagainya. Maka itu adalah musibah. Jadi yakko natujuki yasengnge musibah, Bu, tabaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi aja tona tagora lanre. Maselengammai matu bali bolata, kada niga le turungi. Cukup telingata sendiri yang dengar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maka itu adalah musibah. Pappada moto idi bapak-bapak e. Baru-baru esso Juma, biasa ki nakenna tu musibah di masigi e esso Juma. Manyameng aleta cemme, manyameng aleta mappanguju, ipake pakaian yang paling terbaik, mapparfum tauwi, masennang aleta menuju kepada masjid, masuk ke dalam masjid. Kita salat sunnah. Setelah salat sunnah, kita tudang-tudakki manyameng marengkalinga pakkatobba. Puratta mangkalinga pakkatobba, tettong sumpajang Juma, khusyuk. Setelah itu kita berzikir dan berdoa. Manyameng aleta, manyameng pappanedditta. Tapi magi ri wettutta melo messu, melo lesu ri bolata, na pas di pintunna masige, natujuki musibah. Agaro? Tabbe sandalae. Itu adalah musibah. Bapak-bapak, ya, ko tabbe sandalata, aga tapau, Pak? Apa yang dibilang, Pak? Paling makkeda, "Kandala-kandala, rajina malai." Itu adalah musibah. Apa ko motorona manyameng pappanedditta ri lalenna masige massumpajang Juma, tappa langsung natujuki musibah, berubah drastis, de'na masenna pappanedditta, apa tabbe sandalae. Apa engka metto tu tau, Pak, de'na lo majjuma, sappa barakka, sappa mettomi sandala. Ada itu, Pak. Koromai mabela he. Bahkan biasa lalo sandalana ustaz e pakkatobe nala. Ya maksudku ya, Pak, yakko elo muki mala sandal, ita-itamu sandalana ustaz e, ajattona sandalana ustaz tala. Pak, tabbe toni sandalana ustaz e. Cedde topa amplop e. Mabbettu topa ban motoro e. Cappu topa bensing e. Bosi tengnga laleng topa majjempo-jempo. De gaga manrasa-rasana ustaz e. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah musibah. Alladzina idza asabatuhum musibah. Naparengngerangiki Puang Allah Ta'ala ri wettummu natuju yasengnge musibah. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi, passanre alemu magatti lao ri Puang Allah Ta'ala, sekurang-kurangnya irampe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pertanyaannya kemudian, jamaah dimuliakan Allah, magiro Puang Allah Ta'ala nawerekki ujian, nawerekki musibah ri lalenna iye atuo-tuongetta, apalagi musibah kematian. Tappa naparentaki sabbara, tappa naparentaki nelorakki passanre aleta lao ri alena. Ada apa gerangan? Ternyata jamaah dimuliakan Allah, denre usampeakkaki makkeda, yasengnge musibah iyarega amatengeng seddi mancaji saba jembatang allalengeng meloi Puang Allah Ta'ala sekira-kira napatarompo derajatta. Allah ingin muliakan hambanya. Terkhusus kepada keluarga yang ditinggalkan almarhum Faharuddin. Melo iye essoe napatarompo derajatta, Bu. Derajat aga pale neloraki Puang Allah Ta'ala? Derajat apa yang Allah ingin berikan kepada kita? Kalau mereka dan kita bisa bersabar ri sesena ro paccobana Puang Allah Ta'ala. Engka tellu ri lalenna ro aya'e, Pak. Meloi Puang Allah Ta'ala napatarompo derajatta. Allah ingin muliakan kita. Tiga perkara. Yakko taulle mui aleta passabbarai aleta lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala dalam lanjutan ayatnya, "Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim." Yakko engka tau napassanre alena, napassabbara alena ri wettunna natuju musibah, apalagi musibah amatengeng, ulaika alaihim salawatum mir rabbihim. Alena tongenna tu tau iwereng salawat pole Puang Allah Ta'ala. Mereka adalah orang-orang yang akan mendapatkan salawat dari Rabbnya, dari Tuhannya. Makkeda anre gurutta tu panritae, salawatna Puang Allah Ta'ala lao ridi atanna berbentuk maghfirah, ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na de'gaga taupa tennappunnai dosa, ada semua dosata. Semua punya dosa. Ibu-ibu e di laleng mega dosana, bapak-bapak e saliweng mega to dosana, ustaz e lebbi-lebbi. Fa makkeda Nabitta, "Kullu bani Adam khatta'un." Tungke-tungke ana eppona Nabi Adam, tuo ri ase lebo'na tanae, nappunnai maneng yasengnge dosa. "Wa khairu khatta'ina at-tawwabun." Dan sebaik-baik orang yang mempunyai dosa adalah yang bersegera mohon ampun kepada Allah. Dan tidak ada kenikmatan di atas kenikmatan, de'gaga nyameng ri ase'na nyamengnge, ri sesena to engkae madosa, iyanaritu sangadinna nappunnaiwi addampengeng pole Puang Allah Ta'ala. Nikmat di atas kenikmatan di sisi orang yang berdosa adalah dia mendapatkan maghfirah, ampunan dari Allah. Jadi terkhusus kepada keluarga yang ditinggalkan oleh almarhum Faharuddin, tafassabbara aleta. Ternyata iye essoe nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala addampengenna. Meloi naddampengeng sininna dosa-dosata pulang Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keutamaan yarega kemuliaan yang Allah siapkan bagi mereka yang bisa bersabar. Naulle alena passanrei ri wettunna natuju musibah. Yang kedua adalah warahmatun. Yakko puraki naddampengeng Puang Allah Ta'ala, yang kedua meloi Puang Allah Ta'ala nammaseiki. Allah akan berikan rahmatnya, kasih sayangnya kepada kita. Ya, saya yakin dan percaya kita semua yang hadir di tempat ini pasti merindukan kasih sayang Allah, pasti menginginkan pammasena Puang Allah Ta'ala. Coba ni taite to riolota, Pak, namu cedde bawang najama, napegau. Manyameng toha peneddinna mage, nettoka laleng ati nappunnaiwi pammasena Puang Allah Ta'ala. Kita sekarang ini mega jama-jamatta, engka meto assele'na, tapi de'i gaga barakka'e, mage, de' nafareorenni jama-jamatta Puang Allah Ta'ala. Makanya terkadang hasilnya banyak, kemotoro cinampe tappa langsung tabbe cappu. Ataukah engka motoi, tapi biasa iyaro nassabariki massasa ri laleng bola, de' gaga barakka'na. Jadi sekali lagi jamaah dimuliakan Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan ujian kepada kita, khususnya hari ini, allalengenna amatengenna almarhum Faruddin, seddi mancaji laleng, seddi mancaji saba, melo iye essoe Puang Allah Ta'ala napatarompo, dimuliakan keluarga yang ditinggalkan dengan cara Allah berikan rahmat dan kasih sayangnya. Yang terakhir, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemuliaan ataukah keutamaan yang Allah akan berikan bagi mereka yang bisa bersabar, napassanre alena lao ri Puang Allah Ta'ala ri wettunna natuju yasengnge musibah, apalagi musibah amatengeng, iyanaritu wa ulaika humul muhtadun. Orang-orang itulah yang akan mendapatkan petunjuk. Yakko idi laogi apatiroang petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang dikatakan petunjuk? Petunjuk, kata ulama kita, adalah hidayah. Hidayah. Salah satu bentuknya berbagai macam caranya Allah. Contoh umpama, Pak. Elo tellao ri seddi kampong. Na seddimi oto biasa itonangi. Na kebetulan terlambat tauwe dengan beberapa hal. Nulle kapang takkatinro tauwe atau banyak persoalan, ataukah mungkin ada beberapa hal yang menyebabkan kita terlambat naik mobil. Na kemotoro lesu tauwe nasaba nasalaini oto, narifattengnganna allalengetta, yangkalingi kareba makkeda iyaro oto melo itonangeng denre, tabbale ri tengngana laleng namate maneng penumpanna. Berarti itu adalah salah satu bentuk hidayah, salah satu bentuk petunjuk dari Allah. Allah ingin menghindarkan kita dari musibah yang besar. Nasaba mennengnge tonangeng otoki denre, wedding jaji kita yang salah satu di antara korban yang meninggal. Maka, wa ulaika humul muhtadun. Yakko taulle aleta passanre aleta lao ri Puang Allah Ta'ala saat natimpaki musibah, apalagi musibah amatengeng, maka insya Allah meloi Puang Allah Ta'ala nawerekki apatiroang, petunjuk dari Allah, baik petunjuk di dunia, terlebih lagi petunjuk nanti di yaumil qiyamah. Oleh karena itu, terkhusus kepada keluarga yang ditinggalkan oleh almarhum Fahruddin, ifattongekki kita bersedih, masara atitta, tetapi pahami bahwa semua apa yang ada dalam kehidupanta adalah titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang namanya titipan, baja sangadi iyaro punnana melo nala taro-tarona. Yang kita dititipkan ini, yang perlu kita harus lakukan adalah ikhlaskan dan sabarkan. Mudah-mudahan jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, assideppungetta ri lalenna iye onrongngewe nafaturu barakka'na Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan mancajiwi wasilah di belakang, di dalam, dimudahkan seluruh pengurusan jenazahnya almarhum, mulai dari dimandikan, dikafani, disolati, bahkan sebentar di dalam kuburnya, di malam pertamanya di dalam kubur, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala rifariorenni ri laleng kuburu'na, difaloani kasi ri laleng kuburu'na, dihindarkan dari siksaan kuburnya, dihadirkan taman-taman surga di dalam kuburnya. Kepada keluarga yang ditinggalkan, mammagi-magi assideppungetta ri lalenna iye onrongngewe, mancajiwi saba, mancajiwi wasilah, nafalesu sumange, nafalesu teppe, diberikan kesabaran dan ketabahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi insyaallah nafaddeppungekki Puang Allah Ta'ala ri lino, lebbipa ya Allah tafaddeppungi kasi keluargana ri akhirat di dalam surga yang penuh dengan kenikmatan di dalamnya serta kekal abadi di dalamnya. Amin ya rabbal alamin. Barangkali jamaah dimuliakan Allah, iyanaro kafang nawedding irampe ri wettu cinampe'e, sekali lagi tafassabbara aleta ri wettutta natuju musibah, nasaba di balik musibah itu ada tiga kemuliaan yang Allah akan berikan kepada hambanya. Yang pertama, maghfirah, ampunan. yang kedua pammasena rahmat kasih sayang Allah, yang ketiga hidayah ataukah petunjuk, baik petunjuk di dunia, terlebih lagi petunjuk di akhirat. Selamat jalan wahai ayahanda, selamat jalan wahai sahabatku, selamat jalan wahai saudaraku. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala bahagiakan engkau di alam sana. Amin ya rabbal alamin. Demikian barangkali wedding isampaikangi i wettu cinampe'i, mammagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Lebihnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekurangannya dari Al-Fakir Arifin. Kepada Allah saya mohon ampun, astagfirullahal azim. Kepada para jamaah sekalian, saya mohon maaf lahir dan batin. Akhirul kalam, wabillahi taufik wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.